hayi sizosanga esimangeni somgidi nabacutywana awuzidrinka lo nali juice mna ndome iswili mna kwanyama kwantonjolo nokho kwanto tu you're gonna tell me later I'm telling you give it na take costume later that's all isemgidini nyani sekuthiwa yakwazi Victor ukuthi natsikile ichisiwe masingavisa bubukho bavusa inyama thina azabisipatshi hayi sawunqumla apha thina siyawatshisa le itafile ilungisiwe nayifanele itafile khona umkhonyovu okhoyo ukhona umkhonyovu okhoyo ithende itafile nento ezikhala kahle yodwa kodwa ezitafile sinazo so and others thina ne yeah no gorgeous yeah finish fresh bazityela into zabo next door phela into zabo amaqunube oh They're following us to just get drinks. We were going to get the drink. They all were following us. Sihlala ndihlala kuni nitya umgidi ayisuka fani vele ba benisitya kwetafile ndingatyi mna benisitya ndingatyi Hey, timfumane mntakatata. Sebhize into ngokusela kwakhe. Abuye ngibhala. Mola mzida. Believe I video, put on your picture. Believe I video. Again. But prepare me. Chico.
Hlelo 15 ihlelo 15 ukutya hlelo 15 yo baphaka abantwana babantu bedinwe betshe nalilanga vele TV sabadiva live aba DVD abephaka abanye baqumbile oh nokomgidi wakho lo nokomgidi wakho lo nokomgidi wakho lo yenza wakho uzawuhlutha abantu iplate inhle inje sathi 7 colors thina cha athi sayibeka isiquthu 7 colors several colors hayi man cha isilungile i-toothpaste i-Colgate ha noba yeyiphi Colgate noba yeyiphi ewe ibhanti khangela ibhanti uYouTube ewe thathe phake ngoku zonke le numbers zikhona yonke into pha klika active digital vision uyahayarisha kwayifunayo into ivideo awubhatala imali angathi ubhatala lana ngalawo wewe VIP hayi ndiyaqhuba kapha ke mna iyaqhuba ividiyo apha zamisa ividiyo yaqhuba apha don't stand ukuma noba nifike emvana sezivuthiwe ewe la uYouTube hayi basifumaneke sawufika ku-YouTube search bani nanti istika nee-numbers yonke into ikhona pha I mean ndiclick bang just 140 yatsho good okay. Adiwele wele adiwele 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 wele adiwele phetha mawele lo sisi phetha mawele uzokwazi ufana wena sayifota nabo uyaka lokho babethu ngokumbisa uyakuthatha inyebe adiwele wele adiwele ngelishwa ke ndifunwe apha kuba uba uyithanda tsiba kapha yathi kho ndifunwe lapha ndizelanga awundikwekce tshawe ngoku yechawe
Au du quay từ con đâu trai. Ê. Ai số nó thêm bà Manuel. Au nó thêm bà số cả. Ai. Chỉ có phô ta bây giờ cho nhầm. Na abantu bafuna ke necamerin naba ngifuna naba abantu bafuna ecamerin emgidini caci ba umgidi ubushushu ngiyakholakala ngakaba ya ndikhola ngabo kanye aba betanyana late. Go, late. Ay. Alapaile. Uthi hayi yani kulamso sefika la samgidini. Ekunawujojo nyani nanku ekhona. Ewe. Ungabayibaleke nathi isiku somsi ungabayibaleka bhuti. Because abantu abamoshayo bajonga izici. Ukuthi abantu babhizi ngapha bamoshe ngapha bona. Ya. Wathi ungabikho uthi ubupha ungabikho uthi abhuti batenyana ku. Bazochomba besikho bebekhona. Hola. Shine umgidi ushushu Sengibile ngapha. Hayi, sengibile ngapha. Bethi sharp. Cel pop. Tsaje pop. Konfesela wot bir mamboy. Ada dala. Injoli kanti injoli. Ayibalule ka. Uzokuneza. And watya futhi akube khona nje. Ah konke ngazujapha. Akho ngazujapha. Kodwa hayi apha evidweni akho ndichoyo. Hayi don't worry ngam. Ethubeni. Asuka. Ade table fa phakama ungabaphamba yapha. Zikumbuze ba? Of course. La familia. La familia. Le repas est très bon. Comment dire? Le repas est très bon. Le repas est très bon. Le repas. Sorry, I'm for. And you're for. Don't worry.
ngabona ngabeshela ngokutya mna mna ngokutya beka bakuthembisa Le repas est très est très bon. bon. It's good. Oh! What language is this? What language? What language? Le repas? Le French. Oh, French. Ditshintsha nelwimi pha lokhopa khatabhartoko French. Thetha suku noyikhamba ijonge wena yu umntana wayitheni lo ithela afike emgidini nani alikafika emgidini ya ungalali ya cakwa nesigega no make no worry ngami ethubeni sahlala phansi bize konke ukutya hayi ezi zigede fazi vele beningahlela nje apha nityile apha injani zoku ziklini noba nimbabi nani vele asenze abantu bahlapha sibona abantu abakhoyo hayi le khamera ikhuphe ndiyibonayo le ayizazikhamera zizidomu ayizazedomu yenze ndiyibonayo ayizezidomu zixokayo ayizezikhamera zixokayo ezi uba unentsumpu apha Jonga athethe inyama yakhe esatya ndivile nabayibuthi Ndisatya ntombi. Kukanjani utyiwa? Uzanikelwe njini? lo sisi uvala indlela yam lo hayi lo nako sivala indlela yam bendigqitha apha ukuyivala indlela yam adiwele inyama yakho hayi siyafosa emgidini apha siyafota bantu besithi ingxaki yam ke kuthiwa mandizofota akwasipesifaya uba ze ndingafoti intoni so ke ndithatha kwathi semgidini ndiyibonayo kwanto ndenza noba bayabukela umntu azibone phaa ephanga
Magari se pure. Sì, penso. Beep. Afi. Afrika ni kaka. Afrika ni kaka. Kan hujan. Ma ka jit ko ni na aku ken super plating. Ponakan ba aku sa tafle. Nah, age. Let's do some. Let's do some. Let's do some. Siyam kumchile letafi. Letafi education. Education letafi. Education letafi. Kodwa ngakhohlwa itakutata. Bafuna tawe thako lo i-gap sizes imzala tawe thako. Babili bakhohlwa letafi. Ibotshwe ezale tawe thako.
Hey. Go. Hey, nazimna ne. Konta ndazola ncofa. Ivele tsali ID yonke. Hayiveta siyibona. Awutsala basibona konta. Habe vula ngalo habe futhi veze nje. Yibone nje. Hayi apha. Una apha. Eke. Ento mayivecala nawo gama. Ento efundileyo wena sizazi. Ento education. Ento education. Kaloku apha ndizoveza abantu umsebenzi wami. Ewe. Ababi nabahle. Ungavela uziveza na? Hayi kana afani vele mina. Nafani vele tu. Uyaveza wena. Ya vala bangangeni. Le ndawo kuyinetsheka. Yadamana udinwa nini? Wenye vela. Chiki.
Okay, zithando yarukudini andizobheka ovela iintlebe zodwa not kule camera sekulate uyamtsala wonke azo camera zicheap ezi eveze lento iyo ayihlambi engathi ke ndihlawule etafile engathi into osele etafile mnye engathi ke ndihlawule etafile umntu oselapha mnye kule mntwana abantu ngotywala yedwa bangapho phinte ngaphinde ntsala eke khuphe vela bevidweni Blow out. Good. Lekuvela msilo. Yalap. oh yalapha Yalap. Ebeke watya umntana phofu. Ebeke watya hayi ngaseza umntana. Hlodi umntana. Ubuso bhuti. Hayi. Andiva. Udinga kanjani into oyithandayo? Ndiyathanda ukufota. Mna sazundibaleke mna sithi. Ndisuka khona. Ndisuka khona ngoku. Bawile abanye pha. Balele batipi anitipi tu nini? Khanya niya-emptisha. Sizawutipiswa yintoni? Nazi igcwele nje. Nazi igcwele nje. Kanti into etipisayo kanti. Ya corona ngapha. Bacuthwe 2020 abangapha kuvala utshwala. Tshele banontsele wabo. Exactly. Tshele wavela. Eziyoni. Bandaye chwap.
uzobetha abantu wena siyase
Video, number one. Start video. That's it. Oh, nice to Gà bui. Nestati là. Dai, sono andato in Nice. Sai, ciao ciao.
Abecela buderi man ubethe nje overtime utsho nakuthatha park la transaction fee uzasifota ngasemva ngoku overtime nje lenja yami ayivele Iza ndoda. Uqale ba ukangena pha. Kunabo ezithoza indivayeleyo befana nje ashayisa. ucela ngoko Thole kuphi? Hayi guys ke phambene ke lezi. Ayihambe madoda hayi ingxaki ndaphoqa umakhelwa lo makasazingeni Uzogqibela ezi pieces. makhelwa umuntu ebezilela ngasazingeni Uzogqibela ezi pieces. Asinayo inyama. Hey, let's go with the It doesn't matter not to Lonwabo usikhala uthe. John camera kunya kwapha. Cha John camera le. Yo hayi kodwa nobhuti Apha utwana bodliwa singodu semakhaya salampakho utwana bodliwa singodu semakhaya salampakho
Hey,